Fiat. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Einstakt. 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 Flak. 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 Ósammála. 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 Kostningar. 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 Tákna. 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 Ferðamaður. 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 Neta. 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 Sturtu. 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 Þétt. Þétt. Ruggla saman. Ruggla saman. Einstakt. Einstakt. Flak. Flak. Ósammála. Ósammála. Kostningar. Kostningar. Tákna. Tákna. Ferðamaður. Ferðamaður. Neta. Neta. Sturtu. Sturtu. Eiturlif. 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 Verð. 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 Bjarga. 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 Rulla. Rulla. Rulla.
Rulla. Kvittun. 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 Emerald. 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 Skilurði. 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 Hringja. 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 Máltíð. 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 Snúa. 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 Eiturlif. Eiturlif. Verð. Verð. Bjarga. Bjarga. Rúlla. Rúlla. Kvittun. Kvittun. Emerald. Emerald. Skilurði. Skilurði. Hringja. Hringja. Máltíð. Máltíð. Snúa. Snúa. Þekki. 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 Útlínur. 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 Sorp. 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 Gelta. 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 Hönnun. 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 Fallhlíf. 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 Stuðningur. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Ríkisborgari. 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 Fljóta. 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 Þekki. Þekki. Útlínur. Útlínur. Sorp. Sorp. Gelta. Gelta. Hönnun. Hönnun. Fallhlíf. Fallhlíf. Stuðningur. Stuðningur. Kenna. Kenna. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fljóta. Fljóta. Ætla. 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 Takmörk. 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 Sýnisort. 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 Loka. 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 Læsa. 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 Klefi. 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 Viðauka. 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 Skólastjóri. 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 Skartgripir. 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 Láta. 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 Ætla. Ætla. Takmörk. Takmörk. Sýnisort.
Sýnishorn. Loka. Loka. Læsa. Læsa. Klefi. Klefi. Viðauka. Viðauka. Skólastjóri. Skólastjóri. Skartgripir. Skartgripir. Láta. Láta. Vanrækslu. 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 Teikna. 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 Blautur. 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 Skynsamlegt. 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 Skór. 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 Óþolin. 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 Forvitin. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Ráðgáta. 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 Umrita. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Teikna. Teikna. Blautur. Blautur. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Skór. Skór. Óþolin. Óþolin. Forvitin. Forvitin. Benda á. Benda á. Ráðgáta. Ráðgáta. Umrita. Umrita.
frá, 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 drög, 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 drög. Alvarlegt. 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 Vinnustofa. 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 Herferð. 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 Hjálm. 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 Þjóta. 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 Hefðbundin. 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 Mengun. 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 Setja. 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 Frá. Frá. Drög. Drög. Alvarlegt. Alvarlegt. Vinnustofa. Vinnustofa. Herferð. Herferð. Hjálm. Hjálm. Þjóta. Þjóta. Hefðbundin. Hefðbundin. Mengun. Mengun. Setja. Setja. Pakki. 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 Til. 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 Stolt. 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 Lítið. Lítið. Lítið.
Lítið. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Setning. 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 Andaðu. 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 Stökk. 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 Dós. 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 Glampi. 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 Pakki. Pakki. Til. Til. Stolt. Stolt. Lítið. Lítið. Að kvöldi. Að kvöldi. Setning. Setning. Andaðu. Andaðu. Stökk. Stökk. Dós. Dós. Glampi. Glampi. Dúf. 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 Innbyrður. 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 Hár. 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 Bónus. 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 Fólk. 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 Hetja. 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 Sap. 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 Kveti. Kveti.
Kveti. Kveti. Sjávar. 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 Greiði. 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 Dúfu. Dúfu. Innbyggður. Innbyggður. Hár. Hár. Bónus. Bónus. Fólk. Fólk. Etja. Etja. Sapp. Sapp. Kveiti. Kveiti. Sjávar. Sjávar. Greiði. Greiði. Ríða. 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 Skóla. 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 Fótur. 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 Hringur. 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 Áfram. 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 Körfubolti. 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 Blöðr. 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 Unsa. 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 Hlusta. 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 Villtur. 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 Ríða. Ríða. Skóla. Skóla. Fótur.
Fótur. Hringur. Hringur. Áfram. Áfram. Körfubolti. Körfubolti. Blöðru. Blöðru. Unsa. Unsa. Hlusta. Hlusta. Viltur. Viltur. Sönnun. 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 Súrefni. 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 Þumalfingur. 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 Útskrifast. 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 Og. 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 Apa. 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 Heiðarleiki. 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 Afrita. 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 Kvolpur. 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 Trúverðug. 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 Sönnun. Sönnun. Súrefni. Súrefni. Þumalfingur. Þumalfingur. Útskrifast. Útskrifast. Og. Og. Apa. Apa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Afrita. Afrita. Hvolpur. Hvolpur. Trúverðug. Trúverðug.
Handrit. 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 Skilaboð. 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 Misnotkun. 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 Samþykkja. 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 Opinber. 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 Hanski. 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 Baka. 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 Erfðafræðilega. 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 Skáp. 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 Möyr. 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 Handrit. Handrit. Skilaboð. Skilaboð. Misnotkun. Misnotkun. Samþykkja. Samþykkja. Opinber. Opinber. Hanski. Hanski. Baka. Baka. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Skáp. Skáp. Möyr. Möyr. Saltur. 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 Þorp. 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 Austur. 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 Skipta. Skipta. Skipta.
Skifta. Hraður. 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 Vel. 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 Tilgangur. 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 Gen. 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 Rétt. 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 Yfirborð. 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 Saltur. Saltur. Þorp. Þorp. Austur. Austur. Skipta. Skipta. Hraður. Hraður. Vel. Vel. Tilgangur. Tilgangur. Gen. Gen. Rétt. Rétt. Yfirborð. Yfirborð. Bros. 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 Myrkur. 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 Framleiðandi. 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 Heimurinn. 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 Kvarta. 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 Bank. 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 Útsending. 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 Brín. Brín.
Prín. Prín. Umhverfi. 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 Sjómaður. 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 Bros. Bros. Myrkur. Myrkur. Framleiðandi. Framleiðandi. Heimurinn. Heimurinn. Kvarta. Kvarta. Bank. Bank. Útsending. Útsending. Brín. Brín. Umhverfi. Umhverfi. Sjómaður. Sjómaður. Nutta. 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 Leðtogi. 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 Samvinnu. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Af. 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 Fæðing. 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 Aðskilja. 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 Virðast. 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 Fylla. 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 Hugsa. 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 Nutta. Nutta. Leiðtogi. Leiðtogi. Samvinnu.
Samvinnu. Skipta um. Skipta um. Af. Af. Fæðing. Fæðing. Aðskilja. Aðskilja. Virðast. Virðast. Fylla. Fylla. Hugsa. Hugsa. Vettvangur. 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 Tóbak. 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 Varlega. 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 Aðskilnaður. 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 Ástand. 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 Skoðun. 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 Svar. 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 Gestgjafi. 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 Prinskessa. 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 Skýjakljúfur. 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 Vettvangur. Vettvangur. Tóbak. Tóbak. Varlega. Varlega. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Ástand. Ástand. Skoðun. Skoðun. Svar. Svar. Gestgjafi. Gestgjafi. Prinskessa. Prinskessa. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur.
Snúningur. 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 Álfur. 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 Einkennandi. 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 Það. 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 Prófessor. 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 Hvorki. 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 Leikskóli. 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 Heimsálfu. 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 Hæll. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Snúningur. Snúningur. Álfur. Álfur. Einkennandi. Einkennandi. Það. Það. Prófessor. Prófessor. Hvorki. Hvorki. Leikskóli. Leikskóli. Heimsálfu. Heimsálfu. Hæll. Hæll. Safna saman. Safna saman. Eftirfylgni. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Samina. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Ómskoðun.
Ómskoðun. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Flugmaður. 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 Arkitekt. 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 Hrísgrjón. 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 Samstarfsaðili. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Aftur á bak. Aftur á bak. Samina. Samina. Ómskoðun. Ómskoðun. Við hliðin á. Við hliðin á. Flugmaður. Flugmaður. Arkitekt. Arkitekt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Geimskip. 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 Kafbátur. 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 Allt. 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 Ein. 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 Hjól. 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 Sendingu. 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 Eiginmaður. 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 Neikvætt. Neikvætt.
Neikvætt. Neikvætt. Orka. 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 Temja. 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 Geimskip. Geimskip. Kafbátur. Kafbátur. Allt. Allt. Hjól. Hjól. Sendingu. Sendingu. Eiginmaður. Eiginmaður. Neikvætt. Neikvætt. Orka. Orka. Temja. Temja. Hált. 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 Leiðangur. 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 Naut. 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 Við. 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 Gæði. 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 Vitlaus. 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 Dögun. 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 Undirrita. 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 Varið. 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 Kynlíf. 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 Hált. Hált. Leiðangur. Leiðangur. Naut.
Nøyt. Við. Við. Gæði. Gæði. Vitlaus. Vitlaus. Dögun. Dögun. Undirrita. Undirrita. Varið. Varið. Kynlíf. Kynlíf. Ól. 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 Könguló. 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 Ár. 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 Nú. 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 Efst. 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 Minná. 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 Trubla. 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 Framtíð. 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 Náttúrulegt. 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 Blaða. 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 Ól. Ól. Könguló. Könguló. Ár. Ár. Nú. Nú. Efst. Efst. Minná. Minná. Trubla. Trubla. Framtíð. Framtíð. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Blaða. Blaða.
Dýragarðinum. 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 Ljón. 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 Frammistaða. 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 Hrista. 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 Heilla. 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 Byssu. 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 Hvað? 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 Von. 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 Kanna. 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 Saman. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Ljón. Ljón. Frammistaða. Frammistaða. Hrista. Hrista. Heilla. Heilla. Byssu. Byssu. Hvað? Hvað? Von. Von. Kanna. Kanna. Saman. Saman. Keppninni. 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 Grím. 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 Armur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Deila. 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 Röð. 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 Hætt. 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 Öskra. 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 Meðvitað. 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 Regla. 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 Keppninni. Keppninni. Grím. Grím. Armur. Armur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Deila. Deila. Röð. Röð. Hætt. Hætt. Öskra. Öskra. Meðvitað. Meðvitað. Regla. Regla. Árangur. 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 Fyrirvara. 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 Örugglega. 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 Klón. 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 Úlfur. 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 Uppáhalds. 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 Tæki. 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 Gildi. Gildi.
Kilti. Kilti. Dauður. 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 Dýrmætur. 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 Árangur. Árangur. Fyrirvara. Fyrirvara. Örugglega. Örugglega. Klón. Klón. Úlfur. Úlfur. Uppáhalds. Uppáhalds. Tæki. Tæki. Gildi. Gildi. Dauður. Dauður. Dýrmætur. Dýrmætur. Borð. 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 Gróft. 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 Myndavél. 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 Hirðir. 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 Alveg. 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 Sprengja. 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 Neðanjörðarlest. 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 Krabbi. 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 Stofnunarinnar. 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 Sammála. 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 Borð. Borð. Gróft. Gróft. Myndavél.
Myndavél. Hirðir. Hirðir. Alveg. Alveg. Sprengja. Sprengja. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Krabbi. Krabbi. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Sammála. Sammála. Kurteis. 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 Ræða. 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 Íbúa. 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 Aðstoð. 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 Fyndið. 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 Villa. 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 Lúa. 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 Hækka. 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 Dýr. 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 Tegund. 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 Kurteis. Kurteis. Ræða. Ræða. Íbúa. Íbúa. Aðstoð. Aðstoð. Fyndið. Fyndið. Villa. Villa. Lúa. Lúa. Hækka. Hækka. Dýr. Dýr. Tegund. Tegund.
Kabli. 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 Miskilja. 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 Nest. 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 Bifreið. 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 Þyrla. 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 Öldungur. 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 Hlutverki. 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 Minnstur. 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 Heimsækja. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kabli. Kabli. Miskilja. Miskilja. Neðst. Neðst. Bifreið. Bifreið. Þyrla. Þyrla. Öldungur. Öldungur. Hlutverki. Hlutverki. Minnstur. Minnstur. Heimsækja. Heimsækja. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hljóður. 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 Tá. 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 Froskur. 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 Tilraun. Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Ósk. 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 Kallaður. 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 Lengur. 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 Þörf. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Syngja. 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 Hljóður. Hljóður. Tá. Tá. Froskur. Froskur. Tilraun. Tilraun. Ósk. Ósk. Kallaður. Kallaður. Lengur. Lengur. Þörf. Þörf. Í alvöru. Í alvöru. Syngja. Syngja. Sauðfé. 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 Ímyndunarafl. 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 Alþingi. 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 Fjórðungur. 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 Bjóða. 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 Líka. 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 Sveifla. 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 Verja. Verja.
Verja. Verja. Tengingi. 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 Skipa. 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 Sauðfé. Sauðfé. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Alþingi. Alþingi. Fjórðungur. Fjórðungur. Bjóða. Bjóða. Líka. Líka. Sveifla. Sveifla. Verja. Verja. Tengingi. Tengingi. Skipa. Skipa. Erfiðleikar. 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 Undra. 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 Vilt. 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 Renna. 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 Hellir. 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 Verkefni. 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 Sjá. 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 Búnaður. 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 Svara. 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 Stormur. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Undra. Undra. Vilt.
Vilt. Renna. Renna. Hellir. Hellir. Verkefni. Verkefni. Sjá. Sjá. Búnaður. Búnaður. Svara. Svara. Stormur. Stormur. Sulta. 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 Pund. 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 Vísindaleg. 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 Á. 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 Veikur. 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 Staða. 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 Meiðsli. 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 Nema. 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 Hvort. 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 Smetla. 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 Sulta. Sulta. Pund. Pund. Vísindaleg. Vísindaleg. Á. Á. Veikur. Veikur. Staða. Staða. Meiðsli. Meiðsli. Nema. Nema. Hvort. Hvort. Smetla. Smetla.
Alvöru. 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 Athygli. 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 Járn. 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 Hæpni. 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 Skelvilegt. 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 Gjöf. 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 Blóð. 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 Blása. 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 Skarpur. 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 Lífið. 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 Alvöru. Alvöru. Athygli. Athygli. Járn. Járn. Hæpni. Hæpni. Skelvilegt. Skelvilegt. Gjöf. Gjöf. Blóð. Blóð. Blása. Blása. Skarpur. Skarpur. Lífið. Lífið. Standa. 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 Antvarpa. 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 Höll. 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 Klukka. Klukka. Klukka.
Klukka. Hætta. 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 Ski. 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 Fangelsi. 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 Efni. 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 Máttur. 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 Þrón. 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 Standa. Standa. Andvarpa. Andvarpa. Höll. Höll. Klukka. Klukka. Hætta. Hætta. Ský. Ský. Fangelsi. Fangelsi. Efni. Efni. Máttur. Máttur. Þrón. Þrón. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Sitja. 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 Bundin. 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 Passavandi. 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 Rust. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Lykt. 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 Veitingastaður. Veitingastaður.
Veitingastaður. Veitingastaður. Tíðni. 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 Skína. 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 Vísa til. Vísa til. Setja. Setja. Bundin. Bundin. Passavandi. Passavandi. Rust. Rust. Einbeita sér. Einbeita sér. Lykt. Lykt. Veitingastaður. Veitingastaður. Tíðni. Tíðni. Skína. Skína. Félagsleg. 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 Pilla. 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 Engin. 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 Djúft. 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 Vaskur. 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 Deyð. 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 Upp. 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 Upphrópunar. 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 Vefja. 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 Félagsleg. Félagsleg. Pilla. Pilla. Um.
Engin. Engin. Djúft. Djúft. Vaskur. Vaskur. Deyð. Deyð. Upp. Upp. Upphrópunar. Upphrópunar. Vefja. Vefja. Nauðsynlegt. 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 Húð. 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 Vináttu. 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 Endurvinna. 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 Vopn. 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 Nákvæmlega. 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 Skáld. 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 Fyrirkomulag. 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 Ömurlegt. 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 Saga. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Húð. Húð. Vináttu. Vináttu. Endurvinna. Endurvinna. Vopn. Vopn. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skáld. Skáld. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ömurlegt. Ömurlegt. Saga. Saga.
Áhugamál. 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 Undrandi. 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 Viðskiptavinur. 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 Rólegur. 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 Bilun. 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 Dauða. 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 Könnu. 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 Menga. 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 Jarða. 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 Hjónaband. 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 Áhugamál. Áhugamál. Undrandi. Undrandi. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Rólegur. Rólegur. Bilun. Bilun. Dauða. Dauða. Könnu. Könnu. Menga. Menga. Jarða. Jarða. Hjónaband. Hjónaband. Mannfjöldi. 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 Vellinum. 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 Vöxtur. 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 Skjár. Skjár. Skjár.
Skjár. Málmur. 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 Eyja. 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 Snara. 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 Svo. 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 Fluga. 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 Ljómandi. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vellinum. Vellinum. Vöxtur. Vöxtur. Skjár. Skjár. Málmur. Málmur. Eyja. Eyja. Snara. Snara. Svo. Svo. Fluga. Fluga. Ljómandi. Ljómandi. Sigla. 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 Fylgja. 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 Meða. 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 Þú. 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 Öðruvísi. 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 Viðskipti. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Stimpill. Stimpill.
Stimpirl. Stimpirl. Krakki. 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 Meðlimur. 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 Sigla. Sigla. Fylgja. Fylgja. Meiða. Meiða. Þú. Þú. Öðruvísi. Öðruvísi. Viðskipti. Viðskipti. Koma á fót. Koma á fót. Stimpirl. Stimpirl. Krakki. Krakki. Meðlimur. Meðlimur. Gler. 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 Hljóðnemi. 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 Bók. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Aðlandi. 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 Breyting. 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 Gras. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vinna. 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 Veðurfar. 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 Gler. Gler. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Bók.
Bók. Annað hvort. Annað hvort. Aðlandi. Aðlandi. Breyting. Breyting. Gras. Gras. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vinna. Vinna. Veðurfar. Veðurfar. Skell. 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 Gera. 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 Guðrækni. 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 Læknir. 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 Klukkustund. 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 Ævintýri. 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 Þjást. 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 Lítra. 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 Samband. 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 Háskóli. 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 Skell. Skell. Gera. Gera. Guðrækni. Guðrækni. Læknir. Læknir. Klukkustund. Klukkustund. Ævintýri. Ævintýri. Þjást. Þjást. Lítra. Lítra. Samband. Samband. Háskóli. Háskóli.